Nyob zoo lauj ib tsoom phooj ywg sawv daws, tau kev nyuaj siab tau ob peb hnub no ces tsis khoom los tham xov xwm li. Laij los twb tsis khoom los, tsis khoom los ua tiv tov li lawm na phooj ywg na. Ob peb hnub no ces niam pog xiam na, niam pog yau los yeej yog niam ib yam nkaus li os lawv. Peb txiv yawg ces muaj ob tug niam, ces uas kuv niam pog los yog wb niam pog yug kuv tus txiv ne ces twb tuag tau ntev ntev no lawm. Tuag xyoo twg li ua tsis nco qab li os, tab sis ntev ntev heev los lawm. Ho txiv ces nyuam qhuav tuag tsaib no tab sis mas lam hais tias tsaib no no xwb twb tsis tau ib xyoos no. Tus kwv kuj tuag, tus txiv yawg kuj tuag, ces nkawd ob txiv tub tuag tib lub hlis xwb na. Ces ib tug tuag tau 20 tawm hnub xwb ib tug tuag. Ces twb tsis tau los txog xyoo ces niam pog yau no twb tuag lawm thiab. Ces peb sawv daws, yog nyias kuj txom txom nyem nyem thiab ces yog ib qho ti kev kawg nkaus li. Tab sis vim yog muaj nej sawv daws, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov tub cov ntxhais, cov txheeb cov ze, cov kwv cov tij, nkauj muam nraug nus, kwv tij neej tsa, tsis hais cuab xeem twg, tus tuaj pab nyiaj pab txiaj los kuj pab, tus kuj ho pab dog pab zog pab qav pab num los pab. Hnub no peb cov txiv tub kwv tij thiaj li dim txoj me kev nyuaj siab los yog hais tias nyob li ntawm tej niam tej txiv tej cawv xeeb cawv lav peb thiaj li ua tau mus yam ruaj ntseg los vim yog muaj nej sawv daws. Kuv sawv tam niam tam txiv los ua peb sawv daws tsaug, los ua nej sawv daws tsaug rau saum huab saum cua no na ib tsoom me phooj ywg. Kuv zoo siab thiab ua tsaug rau kuv cov me ntxhais. Niam tus ntxhais no ces ob tug ntxhais no, ob tug ntxhais no ces yog ob tug uas nws yeej pab pab niam ua ntu zus los lawm, niam kuj tsis xav coj los tso ntau ntau thiab vim hais tias tus kuj xav li cas rau peb ces nws tub los kuj muaj thiab na yom. Kuv saj kawg li. Ces txawm li cas los kuv yeej nco ntsoov rau hauv kuv lub siab hais tias leej twg yog tus pab kuv, pab peb cov txiv tub, peb cov kwv cov tij sawv daws no na. Ces niam tus ntxhais, niam ob tug ntxhais no pab 300 rau niam na. Ces niam qhia rau neb os me ntxhais uas zoo siab thiab ua tsaug. Niam kuj xav los hais tias kuj coj mus yuav khoom los pab los rau hauv niam lub ntees no tab sis tsis muaj tais diav siv na, tsis muaj tais diav siv ces yuav tau mus xauj ib qho, qhov ob tuaj, ces yuav tau mus yuav cov niag cas foom uas nyob rau nej teb chaws xyov nej hu li cas, ces niag tais thoob huab ntawd coj los siv xwb ne, ces cov ntawd ces nim no kim kim kawg nkaus, ib pob no twb yog 60 tawm phav na, ces twb poob li 3 dollar tawm los. Ces ib hnub no ces koj yuav siv tag ib ob lab cov niag uas tais, uas nim no cov niag thoob huab, tais thoob huab ntawd na yom. Ces kuv muab laij hais tias yuav siv tau peb plaub hnub no ces ntshe yuav tag tsib rau lab nyiaj. Ces koj muab tsib rau lab nyiaj no mus yuav cov tais zoo zoo no los siv ces siv tag los yus yeej tseem tau khaws cia na. Ces niam qhia rau neb hais tias zoo siab thiab ua tsaug rau qhov muaj neb ob tug me ntxhais hlub niam, tseem rub niam tes ua ntu zus los txog hnub no los tseem pab niam thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb thiab ua tsaug rau koj thiab Vajtswv uas koj hlub kuv thiab kuv ua koj tsaug. Es kuv muab yuav cov tais diav no, kuv kuj xav hais tias kuv yuav muab coj los faib rau cov me kwv, cov kwv cov tij uas peb rau me kwv tij yim me nkauj muam nraug nus, peb muaj rau leej, cuaj leeg nkaus na, niam yau thiab kuv niam thiab niam loj, cov me tub me nyuam luam ua ke ntawd los. Tab sis kuv muab xav lawm muab faib lawm ib leeg tau ob peb lub thiab xwb ces kuv tsis faib na. Kuv tsis faib, kuv muab rau ob tug yau ib leeg 20 lub tais xwb. Ces kuv muab tso rau ntawm kuv no, tab txawm muaj chaw noj tsis hais qhov twg nyob li ntawm uas ib pawg li peb pab txiv tub nyob ua ke plaub tsib yig no, ces muaj ces sawv daws siv rau ntawm no xwb, cia rau ntawm no. Es yeej yog peb sawv daws tug muaj noj muaj haus, yeej tsis muaj leej twg muaj tais diav txaus noj txaus haus na. Muaj los ib leeg tsuas muaj me me xwb, yeej tsis txaus, yog muaj noj loj xws li noj tshoob pom los yog hais tias muaj ib sob qis ua neeb kho me me no ces tej zaum nyias yeej npaj txaus nyias lawm. Tab sis yog ob qho loj loj no ces kuv ntseeg tau hais tias tsis tau txaus. Ces txawm koj muab faib no los lwm hnub tsis txaus ces tseem muaj ib qho nyuaj. Ces kuv yuav tais, muab neb cov nyiaj coj los yuav tais diav tag yog 5 lab 4 xees tawm na, neb 300 yog tau 6 lab, xyov yog 6 lab li cas lawm kuv tsis nco qab lawm, 6 lab 5 los yog 6 lab li cas lawm na, tab sis tau 6 lab tawm. Ces kuv kuj muab yuav tau 400 lub tais, 400 lub phaj los ntxiv rau cov qub thiab na. Ces ho yuav tej nyuag khob tej nyuag ub nyuag no, tsis yog yuav khob, yuav ua diav thiab yuav ua ob peb rab nyuag qwv txob thiab. Ces kuj tag li ntawd lawm yom. Ces qhia meej li no rau neb ua ntxhais nawb mog, es kuv muab tso rau ntawm no rau peb sawv daws tau siv. Nyob li uas neb ua ntxhais ne ho muaj txheeb muaj ze nyob ze qhuab khej 52 no los neb nam rau lawv thiab tsam kuv tsis paub lawv thiab. Es yog hais tias lawv muaj noj muaj haus ho uas tsis tau siv no los tuaj nqa na. Thiab cov neej cov tsav cov txheeb cov ze na, leej twg ho muaj noj muaj haus txhob ua siab deb, ho muaj chaw hais tias kuj tej thaum ho tsis txawm peem pob los yog hais tias ho txawm mus yuav tais yas tais thoob huab tim tab laj los kuj tsis muaj nyiaj thiab no ces tuaj nqa kuv cov. Xws li niam ob tug ntxhais no no ces yeej pab niam ua ntu zus los. Cov rooj tog no los kuj pab niam yuav na, muaj tsev kaum ob lub thiab, rooj tog yog 100 tawm lub, rooj noj mov yog 16 lub nkaus na, ces yeej yog ib qho dim tes los ntau lawm. Es qhia li ntawd rau nej, es tuaj nqa ces nqa pais siv, txawm yog kuv muaj los yog peb sawv daws muaj, tuaj nqa mus siv xwb. Siv tag ces mam xa tuaj xwb no los mas yom, txhawm rau lwm zaus ho tau siv ua tshoob ua kos tej tau siv xwb na. Es kuv muab faib no rau peb sawv daws xwb. Tshwj xeeb no kuv ua neb ua me nyuam tsaug ntau ntau, xws li ntxhais Paib thiab ua Maiv na, kuv ua neb tsaug. Koj Vajtswv foom koob hmoov rau neb ob tug me nyuam tsev, los yog nej tsev neeg los yog peb tsev neeg kom tsuas muaj txoj yeej khwv me kom tau ntau. Thov Vajtswv pab tsom kwm hlub neb ob tug ntxhais thiab. Neb yog ob tug muaj lub siab dawb siab zoo uas hlub lwm tus xws li thaum tau txoj kev txom nyem. Es thov Vajtswv rub neb tes hlub neb. Thiab tsis tag li ntawd, thov nej sawv daws xws li neb ob tug niam tsev los yog nej sawv daws tso siab rau kuv thiab, kuv nej yeej dab dab tuag kawg. Tab sis hais txog lub siab lub ntsws kuv yuav tsis qhia nej hais tias kuv zoo npaum cas. Tsis yog zoo li lub niag dib es yuav saj tau ces kuv muab phua rau nej saj, tab sis kuv qhia rau nej hais tias kuv tsis kom nej leej twg ntseeg hais tias kuv yog neeg siab zoo thiab siab loj npaum li cas. Qhov no txawm kuv yuav hais npaum li cas los nej twb tsis pom no yom, ces nej ab cab yuav tsis paub, tab sis cia kuv tus kheej ntseeg kuv tus kheej xwb. Es qee yam nej yeej pom tias kuv muaj no los caw tuaj nqa caw tuaj qiv na, kuv yeej yuav siab loj tau rau nej thiab no na yog ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd tshwj xeeb tom qab no kuv ho yuav ua tsaug los mus rau cov kwv cov tij ne, xws li tus muam hauv tsev ne no na yom, los mus rau cov ntxhais ne, cov phauj ne no na yom, cov neej cov tsav nyob rau sab tim ub ne uas nej sawv daws yeej pab ua ntu zus los na, tsis hais tus twg, tsis hais xab phob li hnub no kuv niam lub cawm xeeb cawm lav no los yog xws li kuv txiv, los yog niam, wb niam loj los yog hais tias li wb tus kwv los yog xws li peb tsev Hmoob cuab kwv tij no na yom. Es muaj ib sij ob qig ces peb lub zog loj ces yeej yog xws li cov kwv cov tij cov nkauj muam cov txheeb ze nyob sab tim ko xwb na, es ua nej sawv daws tsaug. Nej tseem pab ib qho rau peb cov txiv tub, rau peb cov ua kwv ua tij sab no lawm los thov kom Vajtswv Yawmsaub nim no tsuas tseg qas txhiab qas pua qhov rau nej, tseg nyiaj tseg txiaj, tseg kam noj kev haus, tseg kev nom kev tswv pub rau nej txhua leej txhua tus, es kuv los ua nej tsaug li no xwb. Ob peb hnub no ces kuj khwv khwv tas zog li thiab. Yog li ntawd kuv yuav coj peb mus saib tus ntxhais nim no Maiv Vaj nkawd cov tais diav na, tsis tau muab tu sab sab kawg nkaus, tseem yuav muab tu xwb tsis tau khoom tu kiag li na ntxhais na. Ces kuv ua tsaug rau neb ob tug me nyuam li no thiab kuj haj tseem yuav tham ib qho thiab, niam tus ntxhais Maiv Vaj no ces pab niam ces yeej yog ntau xoom khua los niam qhia ntawd rau nej. Yuav dej hnub muab tuaj qhia los cuag li uas kuj laj xav kawg thiab. Tsis qhia los nyiaj txiag kuv hais rau nej hais tias twb tsis kom hais txog peb plaub caug lab. Ib xeem los yog 10 phav tus luag tsis muaj lub siab hlub koj, tsis yog tus neeg muaj lub siab zoo luag yeej tsis qee rau koj na. Ces qhov no yog qhov kuv zoo siab tshaj plaws qhia tag los yuav qhia. Peb ua neeg nyob tsis muaj kom ib tug hais tias kuv muaj ib pob seem pab leej twg, tab sis yog tus neeg muaj lub siab zoo muaj ntau yeej pab tau ntau, muaj li cas yeej pab tau li cas ntag ib tsoom me phooj ywg. Yog li niam kuj yog ib tug tau txais txoj kev hlub los ntawm tsev neeg ntseeg, los yog niam tus ntxhais vauv, cov ntxhais vauv, ces neeg ntseeg. Pab niam ua ntu zus los no ces yeej yog cov ntseeg yog cov ntau ntag, niam tsis yog lam qhuas, thov qhuas ntxhias nej txoj kev zoo na, kom Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Niam tus ntxhais Maiv no ces niam qhia rau nej hais tias nws pab niam ces yeej ntshe yuav ze puas lab ntawm na, niam qhia kiag ntawd rau nej xwb. Ces tej zaum niam yuav tsis qhia lub ntsiab hais tias npaum li cas kiag rau nej na. Niam muaj kev lag luam los nws kuj pab los rau niam lawm thiab ntag. Tsis yog pab yuav roob tog xwb, nyuam qhuav pab los kiag no thiab. Nyuam qhuav pab kiag tau ib ob hnub no thiab xwb, txog uas peb plaub caug lab lawm ntag lauj phooj ywg lauj. Ces kuv yuav tsis muab coj los qhia meej npaum li cas rau nej sawv daws vim hais tias tej zaum tus yuav xav li cas rau wb niam tub los kuj muaj thiab, tus yuav zoo siab los kuj muaj, tus kuj ho yuav xav cas los muaj no xav yom. Ces koj ua ntxhais zam txim rau kuv, kuv muab qhia li no xwb los zam txim nyob rau hauv kuv lub siab nco ntsoov, rau hauv kuv lub siab lub ntsws tsis ploj na. Xws li nej tej txiaj ntsha txiaj ntsig, kuv yuav muab coj los tsis peev rau kuv lub neej, yuav coj los xyaum ua ib tug qauv zoo, yuav coj los ua kev kawm pub rau kuv thiab ntag, kom yus ho nthuav tau yus lub siab loj mus hlub lwm tus thiab. Es qhia rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias nej ho txhob tag kev cia siab rau kuv thiab no na yom. Kuv kuj yog ib tug uas kuj muaj txoj kev hlub tab sis mas kuv txoom ua tsis tau ces zoo nkaus li cuag li kuv dag lawm thiab no na yom. Tab sis yeej yuav ua phab nyab nyam ua thooj thij li kuv ua tau. Yog li ua tsaug ntau ntau rau neb ua ntxhais thiab cov kwv cov tij sawv daws na, ces yog li peb los mus saib ua ke xws li cov tais diav nyob rau saum no yom. Cov tais diav yog cov no na, ntau npaum no, tas lus no xwb tab sis ntau kawg nkaus na. Cov no los yog, cov hauv no los yog, cov tom no los yog. Kuv tseem tsaws ib tawb mus ziab rau nraud lawm thiab. Me nyuam yaus muab dej hliv rau ces ntub ntub no thaj tsam li uas ntxhais Maiv nkawd cov ntxiv rau kuv cov ces thaj tsam tsis ntau kiag los yeej yuav ze li 500 lub tais ho 500 lub phaj lawm na, xab phaub hauv kuv qhov khua na. Ces lub tsev kaus ntawm no kuj tseem yog ntxhais Maiv nkawd yuav thiab tseem tau coj los rub siv. Zoo siab tiag tiag, yog tsis muaj mas ntshe tseem tau mus xauj thiab. Ces kuv zoo siab thiab ua tsaug coj nej los koom kuv ua niam li no xwb es txawm li cas kuv hais ho tsis yog qhov twg los thov nej zam lub txim pub rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv. Yog li thaum kawg no ua tsaug rau cov kwv cov tij nyob rau sab no nkauj muam sawv daws, cov txheeb cov ze uas nej tuaj pab nyiaj pab txiaj pab dag pab zog rau kuv niam lub cawv xeeb cawv lav los yog pab rau peb cov kwv tij txiv tub sawv daws. Nta kuv niam lub cawv xeeb cawv lav yam ntseg los, los yog vim yog muaj nej sawv daws thiab es kuv los ua nej tsaug nawb mog. Yuav kom yuav hais npaum ub npaum no los tsam ho ua tsis tau, tab sis tshuav lub dag lub zog muaj, yuav pab nej li thooj thij pab tau. Es nej cov kwv cov tij sawv daws los pom los ua nej sawv daws tsaug, xws li cov nyob rau sab Nplog no ib yam nkaus thiab, ua tsaug ntau rau nej sawv daws. Yog li tshwj xeeb tom qab no thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus uas muaj kev koom tes pab txhawb kuv ua niam los yog hais tias rub kuv ua niam tes nyob rau hnub no, ua Vajtswv tsaug. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.